El gigante egoísta, de Oscar Wilde. Todas las tardes, al salir de la escuela, los niños iban a jugar al jardín del gigante. Era un jardín grande, precioso, con suave hierba verde. Aquí y allá, esparcidas por la hierba, se erguían hermosas flores como estrellas, y había 12 melocotoneros que en primavera estallaban en delicados brotes de rosa y perla, y que en otoño daban frutos deliciosos. Los pájaros se posaban en los árboles y cantaban con tal dulzura que los niños interrumpían sus juegos para escucharlos. ¡Qué felices somos aquí!, se decían los niños unos a otros. Un día regresó el gigante. Había ido a ver a su amigo, el ogro de Cornualles, y se había quedado con él 7 años. Transcurridos los 7 años, le había contado cuánto tenía que contarle, pues su conversación era limitada, y decidió volver a su castillo. Al llegar, vio a los niños jugando en el jardín. ¿Qué haces aquí?, gritó de muy mal humor, y los niños salieron corriendo. Mi jardín es mío, dijo el gigante. Eso lo entiende cualquiera, y no consentiré que nadie más que yo juegue en él. Construyó un muro muy alto a su alrededor y puso un letrero: prohibida la entrada. Era un gigante muy egoísta. Los pobres niños ya no tenían dónde jugar. Intentaron jugar en la carretera, pero estaba llena de polvo y de piedras duras y no les gustó. Cuando terminaban las clases, paseaban junto al alto muro y hablaban del hermoso jardín que había detrás. Qué felices éramos aquí, se decían unos a otros. Llegó la primavera y el campo se cubrió de flores y pájaros. Solo en el jardín del gigante egoísta seguía siendo invierno. Los pájaros no se molestaban en cantar, pues no había niños, y los árboles se olvidaron de florecer. Un día, una flor preciosa se asomó por entre la hierba, pero al ver el letrero sintió tanta lástima por los niños que volvió a meterse en la tierra y se durmió. Los únicos que estaban contentos eran la nieve y el hielo. Como la primavera ha olvidado este jardín, viviremos aquí todo el año, dijeron. La nieve revistió la hierba con su gran manto blanco y el hielo pintó de plata los árboles. Después invitaron al viento del norte a que fuera a pasar una temporada con ellos, y el viento del norte aceptó la invitación. Iba envuelto en pieles, rugía por el jardín todo el día y con sus soplidos derribaba las chimeneas. Es un sitio encantador, dijo. Deberíamos pedirle al granizo que viniera. Y el granizo fue. Todos los días, durante 3 horas, tamborileaba sobre el tejado del castillo hasta que rompió la mayor parte de la techumbre, y a continuación se puso a dar vueltas por el jardín lo más rápidamente que pudo. Iba vestido de gris y su aliento era como el hielo. No comprendo por qué tarda tanto en llegar la primavera, dijo el gigante egoísta, sentado junto a la ventana y asomándose al jardín blanco, frío. Espero que cambie el tiempo. Pero la primavera no llegó, ni tampoco el verano. El otoño dio frutos dorados a todos los jardines, pero no al del gigante. Es demasiado egoísta, dijo. Ayer era siempre invierno, y el viento del norte y el granizo, el hielo y la nieve danzaban entre los árboles. Una mañana, el gigante estaba en la cama, despierto, cuando oyó una música preciosa. Sonaba tan dulce a sus oídos que pensó que serían los músicos del rey. En realidad, era un pardillo junto a la ventana, pero hacía tanto tiempo que no oía cantar a un pájaro en su jardín que se le antojó la música más hermosa del mundo. Entonces el granizo dejó de bailar sobre su cabeza y el viento del norte cesó de rugir, y por la ventana abierta entró un perfume delicioso.
Creo que la primavera ha llegado al fin, dijo el gigante. Saltó de la cama y se asomó. ¿Y qué vio? Vio una escena maravillosa. Los niños se habían deslizado hasta el jardín por un agujerito del muro y estaban sentados en las ramas de los árboles. En cada árbol había un niño, y los árboles se sentían tan felices por la vuelta de los niños que se habían cubierto de flores y agitaban delicadamente los brazos sobre las cabezas de las criaturas. Los pájaros volaban y gorjeaban, jubilosos, y las flores también alzaban la mirada desde la hierba y reían. Todo estaba precioso. Solo en un rincón era aún invierno. Era el rincón más apartado del jardín, y en él había un muchachito. Era tan pequeño que no alcanzaba las ramas del árbol, y no paraba de dar vueltas a su alrededor, llorando amargamente. El pobre árbol seguía cubierto de hielo, y el viento del norte soplaba y rugía encima de él. Sube, pequeño, dijo el árbol, y dobló las ramas cuanto pudo, pero el niño era diminuto. El corazón del gigante se ablandó ante aquella escena. ¡Qué egoísta he sido!, exclamó. Ahora comprendo por qué la primavera no quería llegar aquí. Subiré a ese pobre niño a la copa del árbol y derribaré el muro. De este modo, los niños podrán jugar en mi jardín para siempre jamás. Lamentaba de verdad lo que había hecho. Bajó la escalera sin ruido, abrió la puerta suavemente y salió al jardín. Pero, al verlo, los niños se asustaron tanto que echaron a correr, y el jardín se cubrió de invierno otra vez. El único que no huyó fue el muchachito, porque tenía los ojos tan llenos de lágrimas que no vio al gigante. Y el gigante se acercó silencioso por detrás, lo cogió en su mano con dulzura y lo depositó en el árbol. Y de inmediato el árbol estalló en flores y los pájaros se posaron en él y cantaron, y el niño extendió los brazos, rodeó el cuello del gigante y le dio un beso. Y los demás niños, cuando vieron que el gigante ya no era malo, volvieron corriendo, y con ellos llegó la primavera. El jardín es vuestro, niños, dijo el gigante. Cogió una gran hacha y derribó el muro. Y cuando la gente iba camino del mercado, a las 12 de la mañana, encontraron al gigante jugando con los niños en el jardín más hermoso que habían visto jamás. Jugaron todo el día y por la noche fueron a despedirse del gigante. Pero, ¿dónde está vuestro compañero?, preguntó el gigante, el niño al que subía al árbol. El gigante lo quería más que a ninguno, porque le había dado un beso. No lo sabemos, respondieron los niños. ¿Se ha marchado? Decidle que no deje de venir mañana, les pidió el gigante. Pero los niños dijeron que no sabían dónde vivía y que no lo habían visto hasta aquel día, y el gigante se puso muy triste. Todas las tardes, a la salida de la escuela, los niños iban a jugar con el gigante, pero no volvieron a ver al muchacho al que tanto quería el gigante. Este era muy cariñoso con todos los niños, pero echaba de menos a su primer amiguito y hablaba con frecuencia de él. «Cuánto me gustaría verlo», decía. Pasaron los años y el gigante se puso muy viejo y se quedó muy débil. Como ya no podía jugar, se sentaba en un enorme sillón contemplando los juegos de los niños y admirando su jardín. «Tengo muchas flores hermosas», decía, «pero los niños son aún más hermosos». Una mañana de invierno se asomó a la ventana mientras se vestía. Ya no detestaba el invierno, porque sabía que no era más que la primavera dormida y que las flores estaban descansando. De repente se frotó los ojos, asombrado, mirando una y otra vez. Era una visión prodigiosa. En el rincón más apartado del jardín había un árbol cubierto de preciosas flores blancas. Tenía las ramas doradas y de ellas colgaban frutos de plata, y debajo estaba el muchachito al que tanto había querido. El gigante corrió escaleras abajo,
desbordante de alegría, y salió al jardín. Se dirigió presuroso hacia el niño, y cuando se aproximó a él, su rostro enrojeció de ira. Dijo: ¿Quién ha osado herirte? Pues en las palmas de las manos el niño mostraba las huellas de 2 clavos y las huellas de otros 2 clavos en los piecitos. ¿Quién ha osado herirte? Repitió el gigante. Dímelo, cogeré mi espada y lo mataré. No, contestó el niño. Estas son las heridas del amor. ¿Quién eres? Preguntó el gigante, invadido por un extraño respeto, se arrodilló ante el niño. El niño sonrió al gigante y respondió: Una vez tú me dejaste jugar en tu jardín. Hoy vendrás conmigo a mi jardín, que es el paraíso. Y cuando los demás niños llegaron aquella tarde, encontraron al gigante muerto, tendido bajo el árbol, todo cubierto de flores blancas.